le belai tom thogo kai torno a man mani bag ani fola le tom thog jago su bai nyo a man mani bag ani khale belai tom thogo kai torno a man mani bag ani fola le tom thog jago su bai nyo a man mani bag hầm bay đưa ani subrai jisuno chừng nó hấp dẫn ai cái to lên boni senam sak nai borono bole mathanga ni phayo chừng nó hấp dẫn ai cái to lên boni senam sak nai borono bole mathanga ni phayo hầm bay đưa ani subai jisuno ani khale belai tom thogo kai torno a man mani bag ani fola le tom thog jago su bai nyo a man mani bag hầm bay đưa ani subai jisuno hầm bay